Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó mor báiyain ókkol? Onorá beggún bála asó né? Onorálla bóli uggúa Saudi Arob loi Yemon loi aziya beci maramari soler. Inor uggúa hóbor loi onorár muúntu aiccóm. Toi aziya óilde 26 tarík, 7 mac, 2026. Toi arekkán kúcir hóbor aññí onoráre fúnaiyum, híyan de asé Iranor babute, ar uggúa bidiyó mazé daháiyum. Toi onoráre hoiyí aññí, Saudi Arobe gelde haliya de asé Yemonor mazé beci hámla goijjé. Toi hámla zettón goijjé, Hútiye hoiyé de ki bodola beci zobordos óibo, héngorí hoiyé. Toi ze hotár hé búl aziya de asé, Hútiye ziyán de asé Saudi Arobor ek lombor telor fektori, tel tule de zaga asé, Jizan buli hoó, Jizanor mazé hámla goijjé de héçe, dozonor uore mizail ar de dron loi hámla goijjé buli hoór, Hútir torfóttu hoódde. Toi híyan gura beci zola zoler. Ek dine 2 lak berel tel tule bóle, híyan fektori híyanottún Saudi Arobe. Toi arekkán ódode fektorir mazé hámla goijjé, híyanor nam ekkán hoiyé, toi diyanor mazé hámla goijjé. Toi beci zobordos luksán óiye. Saudi Arobor mazé hailla lóti maincóre red alert zari gorí diyór de asé, manúicoré úñciyar táito hoiyé, Hútiye hotúnot hámla goré, biccác sára ói. Toi sáte sáte Saudi Arobe zuab diyé. Saudi Arobe peleng loi zai, Yemonor Hútir ziín de asé dron kendro asé, dronor de héinla fektori, fektorir mazé hámla goijjé bóle, ar de asé mizailor ziín toiyari ókkol asé, gudam ókkol, fektori ókkol, mizail toiyar goré de fektori ókkol, eçé hámla goijjé. Toi beci zobordos, ítare peleng loi zaiyóre dairek hámla goijjé goi. Kintu Saudi Arobe goijjé de goijjé, sáte sáte Saudi Arobor fúañti fúañti Yemonor ziín de asé sorkar asé, Hútir opozit, ítara yó Saudi Arob loi uggúa, ítara yó fúañti fúañti hámla goijjé. Ítara de asé Yemonor mazé hámla goijjé. Toi ehón Hútiye keéngorí hámla goré yían de asé foroborti dekíba onorá. Hútiye de asé zobordos hámla goríbo hoiyé. Hútir mein target bóle Saudi Arobor telor giya, ar de asé airport ókkol. Héinla hámla goríbo hoiyé. Ar de asé Hútiye ziyán de asé, Babul Mandeb buli hoó doriya bon gorí félaiyé, yían de asé Saudi Arobolla ekdóm solasol bondo. Red Sea, ar de asé Oman uposagor, ar de asé Bárot Sagor. Tinnán doriya loiyóre muk foijjé, yían bon gorí félaiyé de. Saudi Arobot diyán telor tengkar mari diyé. Toi ehón ítara hoódde ki, Saudi Arobolla telor rasta ekdóm bon, ítaralla buli bondo gorí félaiyé. Kiyólla hoilé Saudi Arobe beci lamba thaim foijjonto añára Yemoni ziín koum asé, inor de asé, ocánti gorí gorí de asé, lamba thaim foijjonto añárar uore éilla pabonti lagai aiccé de étolla, ín de asé tarár birudde goijjé de, héngorí hoói diyé. Toi arekkán hóbor ziyán de asé Iranor babute hoói, onoráttu fúni beci kúci laibo, incállah. Toi hóbor gua eddúr, ibá onorá faile ki mor bura buri murubbi ókkole sai farban, share gorí diba. Onorálla areggúa kúcir hóbor anim hoiyóm de, ibá de asé Iran ar de Amerikar babute. Iranoré de asé Amerikaye hé duror mazé dhil báñgiyoré de asé hámla cúru goijjé diya. Onorá dekór aziya 14 din far óra. Te hámla goitté goitté de asé, ehón Irane ki gorí félaiyé hoilé, Amerikar zedún defense system, battery system, ar de asé radar, saf gorí dóngco gorí félaiyé. Ehón Amerikaye ítarar uore de rait dine hámla gorát asé continue. Hótat gorí hámla bondo ói giyói Amerikar. Toi eilla mamela ói giyói, Iranot gorát asé, Iranot, Kuwaitot, Bahrainot, Jordanot, héilla de asé Siriyat, Irakot, eçé hámla gorát asé. Toi ziín giya ókkol asé, gáñthi ókkol asé, híin to dóngco ói giyói, átiyar héçe ainné. Toi kissú zagar mazé hámla no goré de hoçé hoilé Saudi Arobot, Dubait. Kiyólla tarár híin to hámla goittó no de. Toi túramura héçe basi asé de kissú átiyara. Toi ehón hámla goitté goitté cífor híin ó furai giyói buli hoór, ar de asé oçé accíl de híin ó furai giyói. Ar Iranor uore abar palta hámla goríbolla taráttu muckil ói giyói. Komandar ókkol asé, ziíne larái goré tará de asé habos fatáiye hoçé, Donald Trumpor asé, eilla mal iín lager, tok gorí foóñso. Toi habos yían loi zettún Donald Trumpor hañsé giyé átiyar olla buli Donald Trump assáin no goré, mal no de. Toi no de de, oçé to céc. Hé duror mazé larái, ítarar hámla bondo ói giyói. Toi ela hoódde ki, Irane borabor dóri faijjé. Itará ela hoóilla báfer hoilé, ehón kessú mal asé de híin loi, aró palta zodi Iranoré hámla goillé, ek din baade, dui din baade de céc ói zaiboi. Fúinno né? Toi ela Irane palta juafor mazé tarár interceptor ó no táile, radar ó no táile, honó mizail no táile, Yade zin mare hín héddur zolibo de. Iranoré to ya Irane 10 maille 500 rukí farer. Héttunor mazé de asé, zibá mare híba de asé, foriyóre céc ói zaiboi. Toi tará uggúa mitingot boiccé bóle sura. Sura mitingot boiccé de, ehón tará Iranoré mafi no farer. Añára eddin dudin hámela gorí, arekká gorí saf di Iranoré boiçókot aníbolla kucíc goillé, osúzi Irane híyattu zobordós hámela gorát táile, no manilé, héttunor mazé de asé añára de cúng hái zaiyum boi. Iranottú uddúr mal asé, ittú yián to añára mafi no farir, ítara hoóddiya. Toi yala tará bútorgua ki gorér? Iranoré dhilot aníbolla boiçókot héddurot aibálla cesta gorá cúru diyé. Ehón ítarar logistic ziín de asé, warehouse asé, éçe mal céc. Onorá oinno hóborottú sai faribá. Toi báiyain, fúniyóre bicí kúci laiggé. Iranor uore ehón hámela bondó. Irane gorédde. Héddurot Irane hámela gorédde. Toi hoilla mamela dehór né, e Amerikattú mal céc ói giyói diya. Foóila de asé mal, eçé ainná accíl de hín tín loi larái gorí baade zettún céc ói giyói, ítara de asé lasthí ki gorí félaiye? Iranoré bola zuri, bondú ókkol de feçaiyóre de asé, larái bon gorá failo, bola zuri dhilot ana failo. Tará hoddin rest loi faijjó mottor, átiyar aní faijjó mottor, Iranoré bola zuri saf diyóre, Iranoré Amerikaye zeén hoó héen manaibálla kucíc goijjíl diya. Kintu Irane aziya yó hoó diyé de ki, añárar decólla zonogonolla honó matá noto goijjúm, honó ottór mazé holla no zukaiyum. Larái kontiniu gorát táiyum de. Toi óito fare Iranottú Amerikattú aró mal bicí. Amerikattú asé niukiliyaror pawar. Íte de asé bibinno decór mazé gáñthi ókkol diyóre átiyar ókkol saplai gorí félewa. Ar hítara besa kina gorédde manúic, ítarattú edún gudamor mazé esthok no raké. Toi ehón lasthík duniyair muúntu dhairek corom. Te eddúr bona. Toi onorálla hóbor gua ainno baiththá gorí, onoráttu kúci laile, bála laile, buraburi murubbi ókkole sai farfan cíyar gorí diba. Onorálla areggúa hóbor ainní de, ki hóbor hoilé, Yukrainottú hoddúr hímmot baára óiye soón. Aziya de asé Amerikar adde Yurófor faár loiyóre Iranor ekkán telor jaásor mazé hámela gorí de félaiye. Toi telor jaás yían de asé, Yukrain adde Raciyar doriyar híkka eriya, hítar andare Raciyar doriyar bútore, toi yíanor mazé hámela gorí diyé telor jaás. Toi Irane hoódde tui añár jaásot kiyólla hámela goillí, honó bina wajá sára. Toi Yukrainor híte hoódde híin de asé, Raciyalla hoódde átiyar nizadde telor jaás yían híkka bazai dilo. Toi héçe de asé átiyar éilla hámela gorónor zoriya de asé uggúa manúic cóhid ói giyói, ar kissú dheñra óiye. Toi ehón hámela goijjé de yíanolla Irane hoódde yíanor protibad aññí sai, Yurófor zedún neta asé híin loi Abbas Arakci sáfe hotá hoiyé. Íte kiyólla añár giyaré maijjé, yíanor hotá aññí sai, yíanor bisaró sai, yíanor hótifuron sai aññí. Te aró hoódde ki, aññí hoódde hámela goijjí de kiyólla hoilé, hítara giya Raciyaré tará modot der, Raciyaye Iranoré modot der. Hétolla hoódde Iranor jaásor mazé hámela goijjí de. Toi ya íte de asé Raciyar loi larái goitté goitté ya Middle East or mazé Iranor loiyóre fár loi Iranor giyat hámela goilló diya. Toi ehón Irane hoódde ki yíanor porinoti tui zobordós búk gorá foribó, eén gorí boki diyé. Toi arekkán hóbor ki hoilé, Indiyar ekkán jaás ki óiye, Strait of Hormuz ottu neeli giyói. Neeli giyói de héçe de asé Amerikar fóuse gelda haliyaya hámela gorí de félaiye. Hámela goijjé de héçe ekkuar mazé mecin gosé mariyóre sair zon ne fañs zon manúic mori giyói, aró 30 zon héddur bacer. Héddur mazé zaiyóre Iranor fóuse zaiyóre IRGC ye tuli loiye. Tuli loi tará thík asé buli hoór. Te ehón Indiyaye Amerikar fundai gorédde dec, Amerikaye Indiyar íinoré uddúa noósa hámela gorí diyé de, yíana mal furai giyói. Toi de asé Strait of Hormuz ottu ekdóm telor jaás neelto nodibó hoiyé Irane. Uitará undú nebi berek di táikke, toó Iranoré honó rukí nofarer. Toi Irane héinla gorí bon gorí félaiye. Ar de asé Luhuti sagor yián de asé onorá fúinno, Yamanor Hutiye ekdóm bon gorí félaiye. Toi einla óile Middle East guñça zoledde, ezzone ezzon hañsor óttilla. Ezzone ite kiyólla añáttuaré tuañ gorór, ite kiyólla añáttuaré powerful ór, itaré keéngorí nise lamaiyum. Toi híin nise lamaibálla haráre dóre, Amerika Israiloré dóre. Toi Yurub zoledde Allaró kudurotir óin loi. Toi ehón hálot einla niya. Toi báiyain, onorálla baiththá gorí ibáye ainnóm hóbor. Toi onorá faile share gorí diba. Ettún foijjonto añár sáte asó de yíanolla cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.